My tu jesteśmy na scenie, a tak naprawdę moc jest w was, w waszych sercach. Ogromne brawa dla was, dla tych 500 wolontariuszy, którzy byli dzisiaj na ulicach naszego miasta, dla setek tysięcy mieszkańców Płocka, którzy nie przechodzili obojętnie obok tych wolontariuszy, którzy dzielili się dobrem. Naprawdę, jesteście wspaniali, kochani, niesamowici. Efektów działalności Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wszędzie jest jakiś ślad, jakiś sprzęt, często bardzo kosztowny. Także serdecznie Wam dziękujemy. Tym razem pieniądze trafią do najmłodszych, do dzieciaków na leczenie chorób układu pokarmowego. Naprawdę z serca dziękujemy za każdy, nawet najmniejszy grosik. Które muszą korzystać ze sprzętu orkiestry. Wczoraj, kiedy zbierałam pieniądze w Galerii Mazowia, jedna z mam podeszła z małym dzieckiem i powiedziała tak: pani poseł, wcześniej nie dawałam na orkiestrę, aż się przekonałam, że jest bardzo potrzebna, bo moja córka, która tutaj stoi ze mną, dzięki sprzętowi, który dała orkiestra, przeżyła i jest szczęśliwa i jest ze mną. Kochani, jesteście wspaniali, bardzo Wam dziękujemy.